iyavuka njengentuku ivuka emhlabeni, ikhame zinyanyathwa, imizamo yakhe ikhona, bethwa ikhona into enyathelayo, khona into enyathelayo leyo engangathuthi, khona into enyathelayo ithi soze umntana yakhe umthanazela ayesithi amadimoni ayethetha kuye soze umthanazela uncane soze wayefuna uba ngugqirha ayesithi amadimoni soze apha eNewtown kunosoze omkhulu obhaliweyo abaninzi babethwa nguye. Akaseli lo muntu asithethe ngabantu baselayo, akatshayi lo muntu asithethe ngabantu abatshayayo, asithethe ngabantu abatya drugs, basokoliswa kusoze. Not wena usoze futhi uyathumela, unezisebenzi zakhe usoze. Izisebenzi zakhe zithi njengoba utyala nje esisidiliya sakho emini, utyala nje lengqolowa, isiphunywa sikasoze sifike mathunzi kumnyama, sihlwayele umdiza. Ndingamkakashanga ngayizolo umfundisile walungileyo abalunganga kwenzeka ntoni, ukhona uhlwayele imbewu yakhululile. Usoze izisebenzi zakhe azisebenzi kumhlophe, ngoba xa kumhlophe uzazibona, uyamaskwa. Umntu xa yomosha umntu waseNewtown wenza sure uyazigquma ubuso, uyazi lo muntu uzawaqhekeza. Uba ungavuka ebusuku apha endlini xa uvula amehlo nakho umntu egquma ubuso, yomasinowa akazange azokubona lo muntu, uzawumosha. Izisebenzi zikasoze zinjalo ngenxa yalo mda, esezathi into abantu abaninzi abalapha eNewtown baneleproblem yokuqaqanjelwa ngamathambo phaa phakathi, kuhletshwa uqaqamba amathambo.